Ah, kito tirulah pisang. Bagurulah kito ka bakeh pisang. Umuanyo sakali juo. Iduik hanyo sakali juo. Umua nan indak panjang amek. Tapi bapantang mati mangarisiak, sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo ka taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, diparun bataruak juo. Paneh bamusim ndaknyo layua, dek angin indak tarabahan. Nyampang isuak babuah labek, manguniang sabaliak tandan, dimakan urang sanagari, pipik jo bondo barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik, mambari guno bakuliliang, indak tarago ka ditundo, inyo ka tumbang rabah surang, tunggua lapuak jatuah ka tanah. Umua usai mukasuik sampai, jariah indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sebentar, tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Itulah falsafah iduik, kalau tatiru dek awak itu, Pak. Itulah baiak laku awak mah, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia apak-apak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Aia angek di Bukik Kili, jalannyo tagah di simpang. Sangaik angek gadang ati kami, mancaliak jamaah banyak datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu, wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Sadaqallahul azim. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Ikhwan, Jorong Bukik Kili, Nagari Koto Baru, Kecamatan Kubuang, ya? Kabupaten Solok. Yang dimuliakan Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua Bamus, dan seluruh ibu-ibu dari ibu-ibu PKK, ibu-ibu Dharma Wanita, ibu-ibu Aisyiyah, ibu-ibu BKMT, tamasuak ibu-ibu kapalo julo-julo. Kesemuanya itu kita istilahkan bundo kanduang. Semoga bundo kanduang sehat walafiat. Sia bundo kanduang ko, Pak? Baliau limpapeh rumah nan gadang. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kok litak kito tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia, iduik tampek baniaik, mati tampek banaza, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, sandaran tubuah patang pagi. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Ah, itu hebatnyo bundo kanduang ko, Pak. Jan apak tingga-tingga, ndak. Kok ka carai, carai tambilang. Aratinyo maningga inyo tu ka baa kecek awak. Jan bunuah diri lo awak, babini ciek lai. Ya kan? Tapi jan carai iduik. Karano bundo kanduang adalah orang-orang yang bijaksana. Di dalam rahimnya pernah tidur presiden, di dalam perutnya pernah tinggal ustad, di dalam perutnya pernah tinggal gubernur. Maka seluruh makhluk manusia pernah tinggal di perut bundo kanduang. Tu mangkonyo disabuik bundo kanduang, karano inyo nan mancubo manganduang. Apak kok nak mancubo lo baa sakik manganduang, gantuangan nan cumangko nan 4 kilo tu di paruik, bao balari siang malam. Ha, taraso baa bareknyo manganduang. Nan dihormati niniak mamak, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Tampek batanyo dek nan mudo. Kemudian alim ulama cadiak pandai, nan suluahnyo tarang di dunie, dendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tampek batanyo di nagari. Mudah-mudahan ulama kito sehat wal afiat. Lai sehat, bapak-bapak, ibu-ibu? Ambo diagiah bahan mangaji dek Pak Pangurus kini. Iko nan ingin ambo sampaikan. Lai buliah? Nan partamo, ado tanah ka dibebaskan di sabalah. Tu biayanyo 100 juta, 60 juta. Ko dalam pengurusan sertifikat. Nan kaduo, kubah, ya. Itu tautang, tingga jo utang 40 juta lai. Jadi, 100 juta pitih nan ka kito cari malam kini. Awak lai 100 sado ko? Ah, 1 juta sorang sajo. Kalau ambo apak-apak sato, 1 juta sorang, ambo sato lo. Tapi ambo caliak dulu. Iya kan? Ha, iya kan? Ha. Kalau 1 juta sorang, awak pasti dapek malam ko. Tapi, kok indak sadonyo kito nan bapitih sakitu? Iya kan? Bara ado sajo, nan jaleh kito ikut berpartisipasi untuak kelancaran ibadah kito, sabab di siko indak ka langang-langang urang mandi ko doh. Ha, sadang ambo tadi tu, bakain basahan sajo tantu jo dek urang. Ndak ado bakupiah. Tu bantuak Buya Ristawardi nan mandi tu. Iyo ko lah, cek. Ha, nyo pastian. Ha, tu, Pak. Iya kan? Ha, jadi mandi. Ah, mambayia 5.000 nyo. Yo. Ado lo nan mangicuah kan masuak ka dalam. Bapak yang terhormat. Iya kan? Ha, tu. Ha, tu patuik sajo kito manyumbang untuak keperluan Masjid Al-Ikhwan. Nah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu, apak-apak dulu. Apak-apak, ibu ingin ndak masuak sarugo sakeluarga? Kalau ibu baliakan tanyo ka ambo, "Ustaz, baa?" Iya kan? Ambo indak sakeluarga doh. Seluruh jamaah nan mandanga kaji ambo di YouTube, ya Allah. Kemudian datang ambo ka kampuangnyo, tambah rami nyo datang, karano mancaliak ustaz nan asli. Nyo amalkan kaji tu, ya Allah, masuaklah seluruh jamaah tu samo-samo jo ambo ka dalam sarugo. Indak keluarga ambo sajo, Pak. Seluruh jamaah. Jadi, jamaah kini ko lah seluruh dunia mandanga kaji ambo, walaupun nan ka mandanga tu urang Minang. Baitu, karano urang Minang ko parantau, Pak. Lai tahu Apak sababnyo? Puseknyo baanyuik nan ka batang aia. Nan ma nan babelok-belok di Bukik Kili ko, se ndak talok dinyo maningga tu, puseknyo babanaman di bawah janjang tu. Jadi, di ma se urang Minang ado. Kok ado lah janjang ka bulan, pai jo urang Minang marantau sinan. Iya kan? Jadi ibu-ibu kaum muslimin, para jamaah, ka Australia lah nyo undang buat urang Minang, ka Brunei, ka, namonyo ciek lai ko? Nagari Sambilan ko? Malaysia, ya kan? Pahang, Kuala Lumpur. Di ma se ado urang awak ko, Pak? Jadi, indak na malam kini, kito tolong pabilo pitih ado, panyudahan kubah dan pangganti bali tanah. Nan namonyo infak, sadakah, wakaf tu, Bu, bukan pahalo se dapek, Pak. Arato awak tu diganti dek Allah baliak. Bara gantinyo? Paliang ketek 10. Di ateh itu 700 kali lipek. Di ateh itu ndak berhingga. Ada ayatnya semua? Ada. "Man jaa bil hasanah," sia nan babuek baiak sakali sajo, "falahu asyru amsaliha," maka dibalasi oleh Allah seumpama yang dia buat tadi, 10 kali lipat. "Wa man jaa bis sayyi'ah," sia nan mambuek kejahatan, kecuali samo jo nan nyo karajokan. Jadi, kalau nan jahek, nan buruak kito buek, ciek dibuek, ciek balasannyo. Kalau nan baiak, 10 balasannyo. Apo itu pangasiahnyo Allah. Tu nan paliang ketek. Ado nan 700 kali lipek. Bagaimana pula bunyi ayatnya? "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah." Perumpamaan orang-orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. "Kamatsali habbah," samo jo urang mananam satu habbah. Habbah tu bahaso Indonesianyo gabah. Bahaso awaknyo tampang bijo atau biji. Ya kan? Ambo, ayah ambo sukunyo Sikumbang, Pak. Gala Sutan Tumbijo. Cocok bana, sambilan anaknyo. Subur bijonyo. Ambo anak nomor duo. Jadi ustad tu, viral lo tu. Ha, itu bapak-bapak. Ha, itu ayah ambo namonyo Sutan Tumbijo. Iya kan? Ambatat sab'a sanabil. Nan sabijo ditanam tadi, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Setiap tangkai 100 biji. 100 bijo. Kalau tujuah tangkai, 7 kali 100 bara? Ha. 700. Apak tanyolah seluruh dunia ko, kalau ado bungo bank 700%. Ndak ada, Pak. Itu hanya yang balas Allah. Itu bukan pahala, pitih tu baliak. Jadi, kalau ado di antaro apak nan kayo kini ko nan datang, Pak, bayia sajolah 100 juta tu sorang. Jan ditunggu lo urang lain lai. Borong sajo surang. Ha, tapi kok ndak picayo, Pak, jo pangurus ko, ha, bangun kubah tu sandiri, bali bahan. Nyo memang ado lo pangurus ko, Pak. Pitih ko inyo maambiak. Tapi ndak pangurus iko doh. Ni, Pak. Ndak manguruih musajiknyo doh, manguruihan kas musajik. Ado ndak kiro-kiro? Ado, tu mangkonyo takuik baranti, Pak. Ndak dapek lai. Jadi lah nyo niaik sajak mulai, ya kan? Karajo pangurus musajik ko nyo ka maambiak pitih tu sabagian. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi nan namonyo infak, ndak ado urang jatuah mis. Kaum muslimin, para jemaah. Jadi kalau banyak pitih awak, ingin awak mambawa pitih tu ka akhirat, itu harus diinfakkan sabalun awak mati. Kalau disimpan di deposito, Pak, ndak diagiahan untuak musajik, itu alun tantu untuak awak. Nan namonyo mati ko kan ndak bisa diprediksi doh, Pak. Ado deposito, Pak, kini ko 200 miliar. Kabun sawit di Kuantan Singingi 2000 hektar. Taranak sapi di Padang Manggateh Payokumbuah 2 juta ikua. Ya kan? Tapi apak kikir, ndak ado bainfak, ndak ado basadakah, ndak ado bawakaf. Ha, tu mati mandadak. Lai untuak awak nan tingga tu? Balangkang sambalang kueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Iya kan? Bini mudo baru. Lah sampai idahnyo, hanyo balaki jo pacar lamonyo. Nyo bao laki barunyo tu ka rumah awak. Ai ko tabuangan suami ambo nan sari, ya. Kini awak baduo punyo dah, pai awak raun ka Belanda, ka Itali, pai kito raun ka Australia, cek. Ah, bitu se dari kubua caliak. Kan? Nyo karate dek malaikat siang malam. Baa mangko nyo karate? Karano pancikik. Jadi, aratinyo, arato Allah buliah dipakai sasuai kabutuhan. Lah sampai untuak kabutuhan, harus dibaliakan ka jalan Allah. Artinyo, tu kuncinyo. Ya kan? Bu, iko lah mulai pak pangurus mangaluan katidiang. Katidiang ko namonyo infak. A bedanyo jo sadakah? Sadakah lah acok ibu jak tadi. Manga ibu lah acok galak. Galak tu sadakah, ketawa. Nyo galak bahaso Indonesia, lain lo ko. Galak bahaso Minang, lain lo. Iya kan? Tapi kalau kotak jalan tu, tu ndak sadakah, tu infak namonyo. Iya kan? Jan galak se ka kotak tu isi. Lalu dakek ibu kotak tu beko. Ndak isinyo. Ah, isi kotak tu. Supayo taansua juo untuak pambali tanah, untuak mambangun kubah. Tambah rancak musajik awak ko, Pak, batambah sanang kito baibadat. Kami musajik di komplek kami, Bu, kini di Pagadang. Ornamennyo kami tiru sarupo Musajik Nabawi. Jadi, dikuruang musajik tu di lua baliak. Nanti kalau lah sudah kaco tabanyo nan rancak tu, lah dipasang, dindiang di dalam diukak lai. Bapagadang, Pak. Lah miliaran pitih abih, alun siap lai. Abah mangko bapagadang, urang lah sadonyo pensiun karajo di PT Semen tu. Jadi, salatnyo lah sinan, ndak tamuek lai. Nan biaso salat di musajik dakek pabrik. Kini awak lah pensiun. Pensiun di Naruang ko, Pak, jauah bedanyo jo gaji. Ambo dulu ka pensiun 7 juta gaji ambo. Pas pensiun 1.300.000. Ah, cubo bayangkan, Pak. Baa ka sewa oto ka pai sumbayang jo jauah lai. Iya kan? Jadi, urang pensiun ko lansuang bagabuang jo PDIP. Penurunan Daya Ingat dan Penghasilan. Iya kan? Kalau kami jo Pak Abbas ko lai tabaliak, PDIP jo Penambahan Daya Ingat dan Penghasilan. Pak Abbas tadi konsen ndaknyo mamoto ibu-ibu? Supayo ibu rapi bisuak kalua di YouTube. Tu mangko jan lalok kutiko Pak Bas tu mamburuak-buruak video sajo. Ya kan, Pak Bas mamoto awak batua. Ha. Tu maele lo aia salero siko. Ha, bantuaknyo dicaliak di YouTube. Tapi kalau ibu sadang galak tu rancak. Dan bisa ibu panggakan nanti ka kawan, aden ado di YouTube ko mah. Pabilo samo mancaliak Ustaz Ristawardi sarinyo. Di Bukik Kili. Oh. Iya kan? Nah, ini kaum muslim. Jadi, para jamaah, baa mangko manambah partamo, daya ingat kami batambah taruih. Ya kan? Ambo berhadapan jo jamaah, Pak. Aturan rusuah-rusuah ambo tamanuang di rumah jadi gembira. Ambo mancaliak se tadi tu, ah. Tambah lamo, tambah rami jo urang mandi ko. Batambah jo urang datang, nyo makin malam makin rami mah, Ustaz. Ado nan lalok siko tu mah. Nah. Alhamdulillah, kamar indak lo mahanyo pasewoan dek siko. Musajik punyo tu. Ha, di bawah 80, di ateh 100. Ha. Cuma iyo ndak samo jo hotel bintang limo doh. Tapi nan lalok ko nan paralu mato takan. Kami di Rao Mapat Tunggul tu di ateh tanah tu nyo lalok urang. Iyo nagari tertinggal sinan, tapi urang ingin ambo datang ka sinan, Pak. Iya kan? Buya datang, Buya, ka kampuang kami, yo, kami ingin mancaliak dari dakek, nan biaso kami hanyo manonton di ateh tanah se kami lalok jo Pak Bas kan. Kalau di hotel bintang limo lah acok lo. Ha, iya kan? Patang di Bangko, ah, tu hotel penganten nanyo lagi. Ado kamar tamunyo, ado meja makannyo, ya kan? Ah, spesial lo kami nyo agiah di Bangko tang. Ya kan? Ah, tibo di Bukik Kili, AC se ndak ado. Ini bapak-bapak. Ya, nanya, Pak. Ah, tu. Ya, co itu lo nyo. Alhamdulillah. Kok nyo suruah se barandam di angek tu, Pak. Di angek tu lah ustaz aja. Ah, ini bapak-bapak. Ya kan? Tapi ndak tangguang lah. Ah, tu. Ambo lah lamo tadi, Bu, makan siang tadi. Ado talua bulek-bulek batanak. Nan kecek Pak Abbas ko pucuak parancih, ambo paratian ai ndak. Kiro patai Cino. Ndeh lamak bana, Bu, masuak sarugo lah ibu nan mambuek gulai tu. Lamak. Ah, sore ko gajeboh lo. Iya kan? Gulai gajeboh. Tu goreng sapek jo talua. Ya Allah, ya Tuhan, ladonyo lamak jo. Ya Allah, masuaklah ibu-ibu tu ka dalam sarugo, ya Allah. Tu nyo buek lo raga-raga. Ah, sudah tu nyo agiah lo kacang abuih. Ambo sabungkuihan jadi, Ustaz. Ha, lah nyo bungkuih lo mungkin. Kan? Sabab iyo itu, Bu. Ambo kalau mangaji ka Solok Selatan, atau nyo agiah bareh urang sinan. Kalau Panjang nyo agiah bawang. Iya kan? Nah, ini. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, kalau lalu kotak infak di lakang. Alah, Bu? Lai indak galak se ibu ka kotak tu? Kalau sadakah buliah galak se. Kalau itu kotak infak kito isi. Aponyo tadi, ada yang ketiga, balasannya ndak berhingga. Ndak bisa dietong balasan Allah tu lai. Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Dibalas oleh Allah dengan bilangan yang banyak, tidak bisa dihitung bara banyaknyo. Jadi, jan ragu-ragu kito mainfakkan untuk keperluan masjid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna sakhiya," urang nan pamurah, "qaribum minallah," dakek jo Allah, "wa qaribum minan nas," dakek jo manusia, "wa qaribum minal jannah," dakek jo sarugo, "wa ba'idum minan nar," jauah dari narako. Tu urang pamurah. Dibaliak lai, "Wa innal bakhila," orang yang bakhil, "ba'idum minallah," jauah dari Allah. "Wa ba'idum minan nas," jauah dari manusia. Wa ba'idun minal jannah, jauah dari sarugo. Wa qaribun minan nar, dakek jo narako. Nah, itu bunyi hadis. Jadi, kalau kito pamurah, dakek jo Allah, dakek jo manusia. Manusia, bapak-bapak, kalau awak pamurah ka inyo, partamo sakali, kaum muslimin yang terhormat, ado Pak Herman Nawas, Pak. Baliau urang Silungkang tu. Nan punyo kopi. Itu kalau bulan puaso, ibu-ibu, bapak-bapak, bara banyaknyo ibu-ibu miskin manggiliang lado di pasa. Sajak dari Pasa Indaruang sampai Pasa Lubuak Buayo. Abara, nyo kumpuan bulan puaso, atau nyo pabukoan di UPI tu. Ya kan? Nyo isi amplop 1 juta surang, Pak. Atau kue. Ya kan? Tu makanah jo kain saruang. Para jamaah yang terhormat, ustad-ustad nan mangaji di musajiknyo tamasuak ambo. Kalau sudah mangaji tu, apak tu kabatulan ado, ndak pai kamanyo. Awak kan lah diagiah bali minyak dek pangurus tu, ya kan? Ah, ado apak tu. Ah, nyo baselo sarupo apak ko, tu nyo tagak lutuiknyo. Nyo karuak saku di rusuak ko. Badarau-darau dalam saku, rupo pitih baru se nyo asiang. Ya kan? Ah, tu nyo pindah se ka saku awak. Ambo caliak di rumah, Pak, tigo kali lipek dari honor musajik. Indak ambo se nyo bituan tu, Pak. Sia ustaz nan mangaji sinan. Ah, bulan puaso, nyo undang mangaji untuak anak yatim jo pakir miskin. Nyo pabuko anak yatim jo pakir miskin. Ari ka babuko ado pangajian 10 minik. 10 minik, Pak. 10 miniknyo. Ah, beko ka pulang, awak ka pai sumbayang tarawih ka musajik lain lai. Ah, tu nyo antaan dek apak tu ka pintu. Ya kan? Amplopnyo ndak amuah dilipek doh, Pak. Ndak amuah dilipek, ambo masuakan sajo ka tas. Kecek ambo kok ang karateh 1000-1000, nan baru tu. Kiro ang karateh 100.000, Pak. Iya kan? Nyo agiah 50 juta. Ah, itu kan nyo bazakat mungkin tu. Ndak sekadar honor mangaji tu. Kutiko nyo maningga, Pak, labiah 500.000 urang-urang manyumbayangan. Ndak tamuek di musajik tu, kalua ka laman UPI tu. Ah, itu kalau urang pamurah. 40 urang sajo urang mamanjang mayik ko, Pak, lah lapeh dari azab kubur. Inyo kato urang kanai covid, tapi ambo mamandian sagalo macam, mangapani, ndak baa. Nyo barasiah. Jadi manusia ka urang pamurah sanang jo, labiah-labiah ka bini, Pak. Apak jan pancikik ka bini. Iya kan? Kalau mintak pitih nyo agiah sajolah. Nyo bini awak, lai tadanga dek apak tu. Iya kan? Sanang atinyo ka awak. Iya kan? Tapi walaupun baitu, ado jo nan ka ambo kecekan. Ah, jan sadonyo. Tingganyo dalam saku awak. Induak-induak ko dibuek dek Allah dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam baitu sajo. Asa diagiahannyo tarimo sasado, Pak. Ah, tingganyo dalam saku awak. Beko awak kok ka pai baralek bagai, ka pai ka rumah dunsanak mancaliak urang gaek bagai. Kalau lah lapeh ka induak-induak ko, sarik kaluanyo, Pak. Ah, ibu-ibu baitu pulo, supayo suami ko pamurah ka awak, pandai-pandai mamanjonyo di rumah. Lai tadanga dek ibu tu? Laki-laki ko ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman ko tu. Tamasuak ustad, yo ustad? Iyo. Tamasuak ambo kan, ndak baliau sajo. Baruak Piaman tu tinggi, karambia nan nyo panjek randah. Karambia masak sajo nan nyo jatuahan, tamasuak karambia mudo. Karambia mudo ge kini, bara kareh tampuaknyo tu. Tapi jatuah di baruak tu. Baa tu, urang nan punyo baruak santiang, paginyo agiah talua saparo masak tu. Iya kan? Ha, talua jo manih salabah. Sudah tu nyo gosok-gosok pinggang baruak ko jo minyak GPU. Iya kan? Ha. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Jadi baruak tu nyo manjoan. Ndak ado nan kareh tampuak karambia nyo. Ibu-ibu baitu lo ka suami, supayo nyo sayang ka ibu. Kalau nampak nyo tamanuang-manuang, turuik dari lakang, uruik pinggangnyo. Ya kan? Kok si Adam namonyo, Dadam. Ah, nan sakik Dadam. Mangko tamanuang nyo bauruik. Bu! Oh, Bu! Ba mangko laki-laki namonyo Adam. Nabi Adam tu kan Adam. Iya kan? Nah. Sabab laki-laki ko kalau manolong padusinyo, itu ada maunya. Adam, ada maunya. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, kalau ibu-ibu ingin suami ko betah di rumah, partamo, ibu harus mangatahui baso suami ibu pakai jakun. Iyo, ado laki-laki bajakun siko? Ado. Tahu ibu, a sababnyo? Ibu-ibu, Siti Hawa dulu kan mamakan buah khuldi, jadi haidnyo. Ya kan? Nabi Adam nyo makan pulo, aragu nyo makan. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kinyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Ha, tu nyo, Pak. Iya kan? Ah, tu mangko laki-laki bajakun. Kalau ibu ndak ati-ati manyanangkan atinyo di rumah, nyo bajakun. Nampak dinyo padusi lain, turun naiak jakunnyo tu. Ah, siap-siap sajolah ibu-ibu nyo babini ciek lai. Baa caronyo, Pak Ustaz? Sajam nyo ka pulang karajo, awak lah mandi. Ko nan mudo, Pak. Nan baumua 45 ka bawah tu kalian ka pasangan muda baru. Jan kumuah-kumuah sajo di rumah. Sajam lai suami ka tibo di rumah, awak lah mandi. Tu katiak diagiah Rexona. Ya kan? Atu baju dipakai nan barasiah, muko dilapisi jo badak Avon. Ai ko suami pulang badan bapaluah-paluah, katiak baun kambiang, ya kan? Gigi balado. Wah, ndak ka lari nyo ka padusi lain. Nah, tu nyo. Jadi, triknyo sabananyo dek ibu-ibu. Jadi, ibu-ibu berhias rancak-rancak tu bukan pai baralek, untuak suami. Saya berhias mempercantik diri saya untuk kesenangan suami. Ya kan? Bukan untuak malagak urang di lua. Ya kan? Nah, jadi, para jemaah yang termuat, semuanya ada trik-triknya. Wa qaribum minal jannah. Urang pamurah dakek jo sarugo. Sarugo tu ibu-ibu mandoa-doa ka Allah. Urang pamurah ko, "Ya Allah, capeklah nyo masuak ka badan ambo." Karena apa? Pemurah itu sifat Allah. Kalau sifat Allah ditiru, kito ketularan sifat Allah, kita ndak kikir. Kalau urang kikir, jauah jo Allah. Iya kan? Nah, jauah jo manusia. Ni, yo, awak kan ka manjalankan sumbangan ko, ah, ka rumah si anu, pai yo. Ah, jalai. Ado nan tahu nan paja tu sampilik kariang. Jan pai lah, jaguang cieknyo nyo makan tu macam. Ah, jan pai lah. Ah, jauah dari manusia. Kalau kikir, jauah lo dari sarugo. Dakek jo narako. Bu, ado curito ciek sabalun awak salat Isya. Ado anak Rasulullah padusi namonyo Fatimah. Suaminyo banamo Ali. Ali ko iduiknyo miskin. Nabi ka minantunyo nan kayo, jo ka manantunyo jo nan miskin, tu samo sayang. Ibu-ibu lai batiru Rasulullah. Ado urang ka minantu kayo, ah, Sutan Palindih, cek. Kalau lah bansaik minantu, setan ibilih, cek. Ajan sarupo itu, sayang se awak ka minantu tu kayo jo bansaik. Pisang nan ka ditueh, nan condong atau nan tagak tagok, nan tagok tagak? Ah, nan karabah itu nan ka ditueh. Jadi, Ali ko istrinyo sakik, nan taragaknyo jo buah kurma mudo. Dicari ka pasa, ciek urang manjuanyo. Balinyo sarial, dipareso dompet ndak baisi pitih, taruih pulang, ndak ado lo bini bapitih. Ah, dijua se kain, kain bekas. Tajua sarial kain bekas ko. Ah, pai ka pasa baliak, lah dapek buah kurma mudo ko. Lah ditanai-tanai dek Ali mambawo pulang tu. Iya kan? Ha. Kutiko ampia 200 meter lai ka tibo di laman, ado urang gaek batuak darah di jalan. "Nak, bantu apak, nak. Banyak urang nan lalu tadi ndak amuah mambantu apak. Sabab darah nan kalua dari batuak apak ko busuak, jajok urang." Ali ni karena urang taat, nyo bantu, nyo barasihan. "Sakik apak, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, nak." "A sababnyo?" "Dek banyak marokok, Pak. Di kamar mandi marokok jo, Pak." Ya kan? "Lai baubek, Pak?" "Jo a ka baubek. Pitih ndak ado." Ha. "Lai makan, Pak?" "Lah 10 ari ndak makan, nak. Tu mangko badan ko lah abih, nak." "A nan ka lamak di apak?" "Buah korma mudo, nak." Lai ado di Ali? Lai, pi sabutirnyo. Kain nan bajua tadi. Bini taragak jo itu. Apa kata Ali berdoa kepada Allah? "Ya Allah, istri saya memang sakit berat, tapi usianya masih muda. Orang tua ini sudah lansia. Ya Allah, saya potong buah korma ini, saya berikan kepada orang tua ini. Jadikanlah obat, ya Allah." Anyo karek korma tu, nyo agiahan ka gaek tu. Nyo baco bismillah, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk." Jadi ubek dek nyo, Pak. Baitu masuak muncuangnyo, diolah dek Allah, akhirnya sehat panyakiknyo, talok duduak dek nyo. "Pak, lai ka talok dek Apak bajalan?" "Insya Allah, nak." "Ambo pulang lo yo, Pak. Istri ambo sakik lo di rumah." Kecek gaek tu, "Pulanglah. Tapi nak kuek na tolong apo? Oh, tulang Apak. Kalau lai ndak keberatan nan anda, tinggalah nan sakarek tu lai untuak Apak." Iko luar biasa ujian iman ko, Pak. Ternyata Ali ini lulus. "Ya Allah, saya berikan semuanya, ya Allah. Saya yang miskin, ya Allah, Engkau kaya. Walaupun saya miskin, Engkau tidak akan berat membantu istri saya. Saya yakin, ya Allah." Kalau awak Ali tu, Pak, ah, mati se lah gaek lah. Ko bini den sakik lah di rumah. Iko lah nyo nan taragak. Lah den agiah Apak sakarek, Apak mintak sakarek lah. Taruih jo Ali pulang. Salaku manusia nyo bimbang nyo, Pak. Kok dapek bini nan mancilalek di bibia, bijak. Muncuangnyo co peluru Rambo, taratat. Ciek dek awak, 100 dek nyo. Iya kan? Untuang sajo bini Ali ko anak Rasulullah. Kok urang Sungai Nanan nyo? Ai, bapak. Lah jaleh kain den nan jua galadia tu, ndak ado nan bao pulang. Ya kan? Tibo Ali di rumah, kiro bini lah duduak di kurisi. Mukonyo lah cerah, nyo lah pakai jilbab, sadang minum aia putiah. Inyo lah nan mangecek dulu. "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Bini sakik awak bansaik, tapi abang lulus diuji Allah. Urang nan gaek batuak darah tu kecek ayah, kecek Rasulullah. Itu ndak urang doh, Bang. Tu malaikat nan mauji abang. Tadinyo kan lari dari muko abang, yo, Bang. Iyo, sudah makan dalimo nan sakarek tu, nyo lari se lah, cek. Inyo kamari, Bang. Manga? Mambawa ubek untuak ambo, cek. Alhamdulillah, setelah ubek ko ambo cicipi, sehat lo ambo. Bang, inyo ado bapasan untuak abang. Apa pasannyo, cek? Babungkuih jo sapu tangan talatak di ateh meja, cek. Ah, caliak lah dek abang. A isinyo, Diak? Ndak tahu ambo doh. Bang, ko ndak bacaliak? Badoso ambo kalau mancaliak dulu, sabab katonyo untuak, a bara lo ka jujur bininyo tu, Pak. Kok bini apak lah nyo kakeh malakik apak tibo tu. Iyo ndak? Ha. Nyo caliak dek Ali kiro 10 buah kurma, ah, itu balasan. Ambo doaan, apak ibu nan lah mangaluakan dana untuak Musajik Al-Ikhwan demi kelanjutan pembangunannya. Walaupun sekarang bara kito mampu, baisuak kok ado nan punyo porat di rumah, datang se ka Pak Pengurus. Kalau ado nan namuah sorang, rancak bana. Mudah-mudahan Allah mempermudah urusan kita, memurahkan rezeki kita, memberkahi hidup kita, menjadikan hidup kita ini bermanfaat bagi orang banyak. Amin. Bu, ambo ka batanyo ciek sabalun assalamualaikum. Di Solok ko lai ado jo urang mananam pisang? Lai. Nan ka ambo tanyoan, pisang ko kalau lah gaek, lah ditabang. Ya kan? Ado ndak nan kaduonyo babuah? Indak kan? Ha. Jadi pisang tu babuah sakalinyo. Tapi buah pisang tu macam-macam bisa diolah. Ado lapek nagosari, ado lapek pisang, ado goreng pisang. Ambo sudah makan tadi di katangah lo di ibu-ibu goreng pisang. Ado pisang crispy. Iya kan? Ado oncong-oncong namonyo di Padang. Pakai pisang tu. Ado ripik pisang. Ado pisang molen. Yo. Sakali babuahnyo, Pak, tapi bermacam-macam kegunaan buahnya. Ah, kito tirulah pisang. Bagurulah kito ka bakeh pisang. Umuanyo sakali juo. Iduik hanyo sakali juo. Umua nan indak panjang amek. Tapi bapantang mati mangarisiak, sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo ka taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, diparun bataruak juo. Paneh bamusim ndak nyo layua, dek angin indak tarabahan. Nyampang isuak babuah labek, manguniang sabaliak tandan, dimakan urang sanagari, pipik jo bondo barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik, mambari guno bakuliliang, indak tarago ka ditundo, inyo ka tumbang rabah surang, tunggua lapuak jatuah ka tanah. Umua usai mukasuik sampai, jariah indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sebentar, tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Itulah falsafah iduik, kalau tatiru dek awak itu, Pak. Itulah baiak laku awak mah, Pak. Jan ditiru kacang miang. Di Solok ko bara namonyo kacang miang tu? Ya, duo kan? Bio-bio, cek. Nyo itu je tu nyo. Nan banamo bio-bio galanyo si kacang miang. Dek iduik samo jo urang pulo manjala di ateh tanah manggagai ka rantiang kayu. Buah sarupo kacang paga, buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek dimiang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik. Baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Iya kan? Ni bapak-bapak. Nan kecek urang kaum muslimin babayo. Dimandian kacang miang tu badan awak kanai, lari miangnyo ka dalam. Diagiah tarason angui-angui. Jadi tirulah pisang, hindarkan diri dari kacang miang. Ah, itulah tausiah kito malam kini. Mudah-mudahan bermanfaat. Mari kito salat berjamaah. Ibu, apak, kalau ado nan salah, lai bamaafkan ambo? Jan disumpahi ambo ndak? Nah, bini ambo lah mati tu, ibu sumpahi lo ambo. Tu tambah malang nasib ambo ko. Iya kan? Nah. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat pulo. Ya Allah, masuaklah ka sarugo urang nan datang ka musajik Al-Ikhwan malam ini. Al-Ikhwan adalah persaudaraan. Mudah-mudahan persaudaraan kita selalu terjalin dengan baik di bawah ridha Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta subhanaka. Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.